Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan hadirin, otamaèpon ulama, para habaib, para kiai, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, kaulâ cintai, kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiyân panèka, sholawat bersama, dalam rangka merayakan tahun baru Hijriah 1444, moghâ-moghâ rajâ'â bânnya'a manfaatta, èberkatè terros ètambâi barakah-barakah bân Allah. Pangajiyân, sholawat, moghâ asambhungnga, pangajiyân nèka asambhung dâ' ka pangajiyânna ulama-ulama, ka pangajiyânna ulama sè asambhung ka pangajiyânna para sahabat sè asambhung ka pangajiyânna Kanjeng Nabi Muhammad. Kaso'on sakalangkong abâ' èberri' Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkèn nèka dirayakan hijrana Kanjeng Nabi Muhammad. Ampon kasamangkèn 1444 taon hijrana Kanjeng Nabi dâri Mekkah ka Madinah. Kanjeng Nabina terlihat, sahabat Muhajirinna terlihat, sahabat Ansarra terlihat, perjuanganna terlihat, aghâma, bhângsa, naghârâ terlihat. Panèka hijrana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ dhâddhiyâ pangèkotta sana' poto kaulâ tan-tarètan, kalowarga, ca-kanca sadhâjâ. Dhâddhiyâ pangèkotta Kanjeng Nabi. Maso'a ka dâlem rombongan.